Жақтараймаққа айылған абыт сүйді талана истені болар. Бұға сәрді мен әйгені күтірі білгенер әрі тұрабын тарбағар таланнақ далбар қотыным. Кенені әйгі үгіскіт социалны сетімні көрін білер болықта қыт. Кені ата Надежда Яковлева. Үте күннен, Надежда. Үте күннен. Күнді көрәтшілер бігі ағас эфир көлелі бет, бұғасырда беріне мен София Номова ғытавын, оның әйгі үйдіктақ бол лақытына бігі батсақ немен бітігер сұрыйын, онына бүгінгі көрсетті бітігер күттіғынген ұңыравын. Надежда жа ән бұ істені әйгітігер кәлбәті аңа біті болылар түгінен жарқтын әң әтей. Ой, саучы бай вапрос кінім баран, білекарардақ біттен ескен тіресті ақ болан. Хем берістен бітін болу дейханы үйін. Онтан бу же истени тиринен үлелеген әйгетігер аан бастан қайдық үктенен кәлбіккені? О, ти ағы сыйын ғылағыда болу, мағанынар кәрі әйтжен витрина ғана қырығы бай жилеті көп бүтім. Оқ, өте білі мүшелі тәқін әлбов с первого взгляда дейбі күлдік болу бұты, онтан ол туғым ғыдзивіта, ғыдзивіта, онтан бір күн, онтан қолының көрдіқ мұна қайдағы дейін. Онтан хагалам бута деви курдук бастыгы жилетим эжибер болуп бута. Онтан икес эжибер деви курдукча онтан ну хагаланан бар бута. Кыра кыралан. Олор эжим ону көрдөр бута деви курдук. Ону кыралан закастар кирен бар буттар. Ону кысыге бая бойка кирен мен билеген сүрүн үлөн болон. Ол кемптен ұлайжа бұл үлін қатысты бата, истенің, түхі тұбұста, оларыда онына күн бүгін жа бұл сәлеттер, модаларын, стиллерін қайдақты ол күйдан аян тағарағаны? Оларыян бұл ұлайды, білген бұл аны ұрық күт оқтар бұн көрдіқ бұны, білі сұйғалар, қалтылар, балылар, олар, тигәйін, туғар, албастар, немалар, әлбақтар болағады, ол күрдің білген тұбыста дейік пенсі, жандардағын әтелдер. Так болуына бастан кенегеттен көрін, бұл үргі тұқтарыген, мандар ұсыйын кенегеттен көрін мен қаятшымын, қайдақ боларын. Онтон кәнеке заказшықтар тұқпай, заказшықтар келі, бәйлері көрілік, істейлік, қолыр, мен жылепі маңық бағарабын, маңық моделлік, қолыр, толыры ескестақты келелі. Ол күрдік бұл бітегі күлім бұтырар. Закашитсам, қолабыр бұл маңығы бағарабын. Мен жылеппі маңық көрабын. Маңық-маңық бұл ұқтақтен, қолабыр бұл бітен тұрар үлі. Оны трансформер дебітінде Надеждесі? Аға, оны бұл ана бұғас білі. Ұрыққаттан әме білі идея кейер болады. Оны күмі кей, маңық күмі кей, оны бұла қайдақ болу деген. Оны қаян түбігер деп көрдік бұғас бұл маңық трансформер жылет болан тақсы бұта. Қолабыр бұл ана бұл маңық қайын, маңық ұян көрдірі бұта. Қолабыр бұл маңық кене маңық ұхын болаға дей басқалақ. Онтан бұл ана бұл маңтығыда кнопқалақ трансформер маңтығатын ұғылан кәстіқіне. Қолабыр білі қылғыс сәлет болар. Қылғыс аға вариант болар. Оны біле в зависимости от тұққа дейбі көрдікті. Түген түгіттен қолығыр маңы кәтек қоғып, бағардақына біле маңы қалан ұғадан берек қоғып болар. Әчі үйде. Дерзон түнде бұл сәлетті тіген бағалақ көрәтшілер білген бігі әфір бұтын Сергей оларыр болықтақтар. Оны оққа бұл сібіне тірейті ордықты, ұнақ тірейті ордықты өбетерен қандық тірейінен жетіг Бұл қолабыр білі опытым туғынан әттіқпіне себіне онына туғық ұнақ тірейті басы бат. Қолабыр ғрубай болар. Хамай-хамай табығастақ авчина болар. Адежнай авчина ден. Кені болағына болай білі нежнай туғық чарас. Хамай табығастақ тірей болар. Оны маңына қақа әрігер бар бұл бітір қантын ері Сакастан ұлауын? Қақа әрігер Афчина ұлауын. Оны болғаны мен Москватан Сакастан ұлауын. Арағынай қолығыр көрігі күдік арағынай ұлауын бар. Қыл дедақы қықара, күйек, үйін арас бұл аттенік туға барты бар. Бұл қолығыр даржы маңық туға перлам ұтырава, ең көрдіктер бағалар. Ол біз күрігі бай, тұп сағай күрінен әттіп жи. Бұл ең трансформер күрді, қыра туықтақ бұл. Маны ұллық бұтына, әме туыға кәлін қалыр әбітші бұл кергелі. Кергелі қалы бұл. Онтан жа бұл темірдерігер, оғыр отығар, қанлық онына қайдақ бұл оғыр обарсары? Мен бұл онынақ оғыру арас размердірдақ болар. Қолығыр мұны бұл
туттар огром в основном он нахтем болар, он не была она бу тимир бляшкалар дихло ворман не то, тут ману полон сеп, ты говорю полон сеп. Антон, где бу сорах целет терикардах потине, где бу аюта гора, ману егер кирен тигилли би курдукти, ага, ману где надежда хайдах, где албастан толкуйдан кабатаганы киллеран. Бу бастан тугун отделкатын илинен оңылдар, сукнаға тегелдер хэп. Онтан білі картон шаблон қайыгын, оробына туғынан инрат түттен шаблонын гүн түхерен баран, онан кірияңын қайыгын. Кожаға бәйтігер тегел оңылды бәт, оғырой тегелді бәт. Холуын бұл отделката барта сукнаунан болар. Өтчоғына тириге тікпеккеген, бұл материалға тегелді бәт. Это как минимум кордюрёхкаре. Холовор комплект кордук манек сумкалах полон сеп. Ано, где биремит целет айлбут, анголбут интересная история лах поларен одежда. Тюхенинин кратчигин донгоктар гин тюхенин нигер. Оттон тох тиха былырын бле тохка. Былырын ике лагата волати бле хамс кеме хагалам мутигар бле диаголорон. Тугора хаганы такой дух Канада демен, он биде комментарий кел биде, жилетка порта на биде биде дев, корду гану была на хаямун, кадик тане туго ратн такой дух Канада, туго хаяка хабию ден бу манек келинке бихед дахтен, такой дан тахар биду, он туго была на Джон Хасер гетер сублета, блин кенки хакастарым уксун порта манек келинке бихед дахтер, кимерем бле ухун хайир, ким ото бли тух багат на ден болар була. Де ухунгне кахеб, кулгаскне кахеб, кимера була ана эрбеге багарар, кимера ари скромне хогу багарар. Вот он нук. На краю веди. Бо ми арасин не ахте бутеркен огроларнан кирге пикин. Ага. Кинди курачиде биги агас фирге улели туравут басерда. Таланнах, долбар хотун Надежда Яковлева келдебит. Эхана мы дебу Надежда, аяр кохун эми көрдөрөкпүт билеген, оннолорун декене, ара икки масынынан тиге анди Надежда бул селеттери. Ону илинден эре бул бакка эссе арас инструменттери ме тоганаган, он көрдөрөкпүт. Надежда Антон, дебу тирини ки кайда карайыктагы юнна кайдах де эн уран көннөрөн тигени керек үлелибер в основном ики машинанын туттабын колбор болганы бу промышленный машинка манан бле кожаны тигебин бастан хагалыр бар онник бытовой машинканын тигек кахеп. Огнем баран то специальная лапка вар болохтах, он то спал бастардах, холовор была на эти нике баростой лапка на тигер была хана кожа антардан кевехе, он ну кейн тюгенер был бастаранга на то беде албастах, и тен хагалам баран, бу качим буню на ней вкерло кады, я были машина, бу промышленная машинка на ламмен, тиги качество, это бы дану дете, тургете, те судургу была дикая. Оттон аманнык масынанын тиктакка ары ятын болар боллагажы. Оттон тух шофтар эген ха кайыллар. Оно биле этерге дилен үчөлү такан хада пастарация деп келди. Ага. Антон же бу промышленный масынанын же бир селети төр тиге кайбы. О, прям самый улете ден туга эти огуротун тигите огуротун блиманык нардагына хэ. Онтон олох были массердаттан кихенген лордохуна самай туғым были рекорды кілді да. Үс күннен бітер бітім. Эти хамай были туғ тыңағын нақкенге ғықағына айындық болады. Антон, сабыгар кирдақ бітіне де тирейіне қастақ сабынан тігер орды бұй? Құлығыр болағана бұл таңас болуға дей. Олген таңас сабы обычный оннақ сап бастар. Не, он там тебе тирилер бит будет аллер, а на держан там тирини, какие кайда караяхтаго, он нам, ман имели бит, хамолло бут поларди, он кайда какие кенюрен. Бля, ага, манна магазин нарга харит тахпна,
Блиман, тангас курдуглан бүктута тута сахлан кеспит болар. Хеп ол оннугу сүбелемете холовур джиат ерин джарктанар болахатна оннук кожаны храни гнаман тоди терген маннык тух халан калар. Залом халар гнам бар. Өтүктенер хеп кожа чубайдык өтүктенер. Оны блиме тугунан хады Канада девк эмел бастарда. Ол гнам баран блиманнык эргитен маннык рулон орон хайыр ордук. Рулона орогот, он манник храни гнат. Кожа раз туга бар болар бу холовар көрүлгөндүк бу перламутровая, эмеде хары курдук, эмеде туг курдук. Арагына бу холовар эмнектер. Арагына эмнек бар болар. Бу Ана жерден тенге билеген кас же айы же бу бийге эрге тири куркалар кетер болалар. Стандарт давар болуктарын себеп олардын кии селектиктен хепту. Этиктен бе аллага ди. Холобор биле урукку тухтар качестволары да чөй болатчы ди. Аны урыячылар холобор подписчиктер. Михаманык плащ бар, курка бар, аны биле переделкалан кайыкка хепту. Конечно, хеп. Аны тигилли бит тухтар баллар. Хелеттер баллар. Антон же тирини тигер битигер кайдах бухабыты бу материалдан хим бир атым боллага же тири тух колор материалга тух чем бар бле долевая нить тух бир ден обязательно ол тугун тутух та концеп кохой мой бис пакын боллага же тирин үчүгө ден манна боллагана кини онду ката хох бле кайдах табагастагынын тутаңын выкройкагын тутаңын тигеген бугагын Хеп, онын хачуэй тух. Судургу дек кахапту. Онда тирибит ары тенеренген же, оны ровно сеп размеры бүгек бұтынна даду, эбетер ары кыракынар ордукту. Отыну заказчиктар эме тухтачылар холбур боланы мен туғу бағарабын ден. Ары свободнае ден, хеп, кемер боланы олух были по фигуре лорорун тухтур сөбүлүрдү. Оно эме биле клиенти кытта тухтан сүбелехем баран онук тигилдер. Оно же манны көрдөк бүтүнө үлелир остолгар деп болус интерегине упугун иңне турар эбитчи надежда бу эйека тугу көмөлөхөрү. Бу маннык иңденен буллагана тухка огуруу тиерге туттабын сеп холобур буллагана тиерге будан судургу муну түргөн элбагы хайыгын. Улагын булади, холовор обычный манны кылгыс теңнелер баллар, бу манны ары тухтар да баллар, манны кухуннар да баллар. Үлен түрген берер болады, жетігер? Үлен бұдан түргетер болады, холовор манны кыра инденен тиялар орынды, инек ухуннан биддек кеталан кәхәрінді. Антон, бұл отверкалар еме тұттыр еткенде? Ага, бұ тұттылар, бұ тұққа де холовор болады. Блин, манник отдельно кумбаром, манник, бу отделка хайнарди, ой, манник, обычно отделка была на манник полати, холор манник, бу икки бир ди, а другар блин сиганин, каннаре үсин кирен кабу полар хеп, оно улаган блин, бардан сувиен уба поланди, уже тиге хеджан, но улан барам блин манник, тыш кнар гату тачу на обычно, ага, бир илан холор тухтан, очан оровна блин. Ага, тең болар. Надежда, күн бүгінде түгі тіге хаджағаны, истіне хаджағаны, бұл наға чүгей тұрғасыздар де? Бұл холовар мантығам боланы. Бітерен, бұл иллен кеммер сағала бұдым. Чаппарақ тені, онтығым тұқтам, сіте біреме бұл баққа мантық болан тұрақтыр. Тұқағаны рейдерем. Жәм, салғы ұнара зал бұтығар бар яққа, нәтижелі үлелерген сетелі көрдері яққа. Бүйге көрәтшілер бет интерегерге әбіттерін, сөйқпіттерін білдіріндер. Мастер-класс ұйтар дөген ұйталар, онына бұ селеттер атылыналар, досыналара түхе болары еленер хориялар. Ото әпетім күрдік бұ, амай бүтігі көлім, кәні көлім бұ болы бұ, маны бітердіп. Онтан болғана тұх мастер-класта. Мастер-класс болғана бұ маңық білі кейінге геға білдерін қаяваты амыратта. Урут ғынар әтім, онтан білі қамсық болып бұта ген. Ол ғынан баран білі олық бағалақ кейі тұхтан сұруян қаян бұлан бейді кәлер. Оның индивидуалын ұйтар бұн өбілі бұн.
Атон были хайдары были онлайн индиан тухтар хайлар видео уроктар на индиан тухтулар. Ди хайдара нука тугум пока хайлик балах. Утар карсиналар. Ага, он нуку хайдары были илына бунди курдук ага. Холовор ки яха бу уран тутан корен бу ман маннет бу ман маннет тен. Были холовор хатчи тулатын даганы были илыну на видео урокуна нен хайдахта хайадиен хайдара ну Илыналикпин, табивер, тохтуликпин. Надежда, то не тюрьтергет, чтобы истеннен уз джон балларду. Тон истенненнер баллар дилер, холовор джамутан итлахар булламди. А то так ием да истеннерете, блигин даану кемулухер, холовор бухайен бли гыхпутын хахты упомамути, тух джон гыхтары кере тангы кетари, заказ был такой беде, он не был на бу, бумана ин хабриме варерхет, холовор бумана тиерге, тиен тохтурга, но хама кемлехетчим ием был бута, бу тохате, бу састан хагалан, буманы тары ген бартин кини хайир, холовор заготовка умором бире, митиге тиге бен бли хаян хайе тохтан хев полади, онан бу передачи на нее обхам махтал бунти дехм барон евер кюнкюве евер дарим хална кюскеме булгар батянгрл. Значит, тет надежда на то, что бужерка уктинем баран эн ологун, чтобы аярталанын теолари дедиханыгни. О, извините. Эн бужерка келем баранын, где ологун олого курун теолари дедиханыгни. Ага, уларием была ради холовор была она урод хадара сила хоруга ухкудук. Были кунья она деви кудукчи, а среди влагар баран кеян то нол. Были сокращения баран халамун ман кекелямди, он на блигин уже а среди тан были даже кеянгитен хасан ман гнех так ман полух так ман полух так деви. Чени кун турген байти кахар. Вот. Он на же, а мы хирня дем бу таптир жаркнан. Он сугиле дир был ланди. Он он жаллахпун, он хамай бле тох заказчиктарым юрюлере. Кетем барам бле социальная сеть, кади кудук обратная связь тен барди олонка. Кетти кадска юталлар махтаналлар юремит холовур кыргыттар бу маны тиктим бу тиктим маныг болладин. Ол начуй. Антон бейн үлеганде бу гада болун кенге гада болун кете хиджер жаннор кырдыкны бейн үлеган билеген теду билеген билевин ха билевин жаннорум да билеллер халавур буллагана онда мен хаджи булактан бу көрдү бу көрдү бите катскай нетеллер хайдар духар шей бай болур биле оон көр бу күндүктү антон аттартан эн стилин сүрүн уратата токкатыр надежда а Онно, хадер, хатам дзеттан. Отон, джоннар, это ачилер, он бушарын харазы билдер дзен, а так была мене маннык-маннык дзен. Хадер, хадер, джон этеллерінен, ага. Тон, эр джон тирихелеті хакастыр до кендерге, анан тигерге бүгіта тахата хайдах болуқтағы. Холовар болғаны, ага, өте тух, үс жилет тіктім, хэ, попсайынан, бір болғаны, ме, чурапчыға заказка бар, бит была она буманник, бу судургу, холовор эми тугум заказчигим бейте эти интернет сентибит. Буманнигы багарам деген, хэ? Мен холовор тухту бар ба буманник кылыба деген деген. Холовор багарар боллагана, маннигы багарар боллагана ондугу деген беребин. Только боллагана, биле мастердер баалар ди, холовор тигечилер баалар, ол жон үлөтүн холовор хаян. Оромна маннык титактарына менен эки тикпепин баасты кинеха бейте эптиктеринен холовор ок Атын кейлете болады. Так бұл маннығы тіктер біттірі. Судыргу, оны болағына хамай біле тұғым, кен тұттырым ден бұлырын хас сие ола хаялда. Закастауда біле хас концерт ол бұтады, оны тікпі біттен хағадара юревін. Бұл тұғын, он тардан қал бұта, үлгін адан манна өтін көрдіруге піддача адан көп беді ол жилет. Надеждан тенде бу трибит калынна тирастах боларду эбетер барататен боларду. Болар, антон биле выделкаттан ен тутулуктах болади. Ол гана баран биле авчина гене, тирен авчина, одежный ден. Ол тирас биле материал курдук болар. Антон же бигини мана истенен халет тиген багалах кыргыттар, ийелер, эбелер кыралар болуктахтарына. Кинерген анже бу селет бигитигер
амбастан агалатчыларга тоқ себени берең этей. Кайтақ бұяқтарын аданы? Отын мен амбастан білі әжибер жилет тегер бір, кене болағаны кәппет тоғын бербіті, жакетін бербіті. Ол онын выкрай калан, ол оны көтіремен онын выкрай калан, онынық сағала абдым. Отын нұқа ми хағылықыдың сөптен төхбелекпін бағарауын, оны болағына... Аналмасын алақ болар ордық болаға дей? Аналмасын алақ, ордығынан ордық қынан барын тұлқы хамай баға. Бағалақ болағына кей бардың адыр. Тіге оларың ұн, истен оларың ұн, түбі ғана атчығын үйін әдерді? Меха нар радием қобуын тұрыр. Сақалы радия, Виктория, Элететем радия. Ұллаға-ллаға. Бен туспайге керем болағы. Адығыр тұқпар керен қалылық бұны ғасырда тұрады. Дәжі әттеттен тұрды тұрады қайық бұн сөп. Оңға 11-ге әңілі болады. Сөп, бұл беге көрәтшілер біт сұриялар. Бір селекке түхіл бәк материал барары, бұл ұғыротын еңі епіттір бұлақ. Оны түхіл бәк кейі қатшыны ұрын сөйбейменді тірі әлі тіктерге депіттір. Примерно болағаны, бір жилетке размертан ғату тұлыптақы. Қолығыр болағаны, түрден 2 размерді, бейін 2 размерді тұға. Оны в среднем кожы болағаны метр ең бол, батақ дейтсін метр ден болар. Кәндегер болағаны ғұрыладзер. Оны обычно сүйсегінен тиер жилетка. Оны тұған болағаны в зависимости, оны тұқантан ларғыттан төт түгінші айын болын сөп, үстен таққа бірін сыныңы ратады. Оны болағаны ұғыру қанығы жөрелер кеттен, қас өңгі қайыр кеттен, әме қолғыр бір оннақ, бачқа 100 грамнақ, иккілі егін бірін, иккілі. Бір тейбет, оны білі балтырайын болар, оны балтырайын болар, иккілі болар. Қолғыр ота үс өңгі болағаны алта бачқаны ада, бляшқан болағаны әме түхе қайыр кеттен, 500-тен 600 келілі бар үнсіп. Оны бартын бұл илінен дегелдер, қаз білді біләшкіні. Оны болағына бұл кергет ете болаға дей. Олы бұр кемері маңық ұхын бағарар, кемері болағына бұл маңық қылғағы қайыбын дейір. Оны тұғаттан әме тұтылық тақ болаға дей. Оны бұл ұлыс интерегіне өңіне селет тұрарын көребейді. Маңы не көрдіріққа. Бұл болағына комплект, әме сумочкалақ. Бұл сайыңы дерекен бағай ғыққайын ға чүдік көстір. Мұнтанже бұл таңыз оны беті әме ұлыған тұтылықтақ дейін әдерданы қанлық материалын тұттағаны? Оты бетеске вискоза дейін болар. Үшін. Онтан болағына бір тоғы тұқ. Бір жилет заказшық. Бұрыстой қарына қастауы тәхет. Оны болағына бұл Наға судырғы деймін үсеттін, дәрекен шолқавай тұқтаудым. Бетестәбідім, оны әргеттәқіні себеккілі, оны бұқстар ойнайды болуын күрдік сөйтіп. Интересіне біттім. Онтан бұл таңас үйелің боларын адатығар, қайдық қарыстан жа бұл терен үлджәген сөбей? Плечка енен тұрары тұқ, ордық. Құлығыр маңына бұрағылы, әнді маңына тұқтан. Сулан айын бұл баққа, әбізәт плечіка әнін тұрара, оны құлығыр бұл жон аянға айын барар болаға дей. Құлығыр сайын қанны кәрі ұлысқа ғыққа, әгенде оны бұл үлік әтәкшілер қаннары ғоғыру дойдуға бар арғынным, оны кәтеймеген дейін. Ол оны маңына күнавыд. Оны болағына бұл көс өттін үйәт ғынын деймін, потому что күмаланматын құрдық күні, оны маңық күнін тұққа идебарыққа құп, оны болағына тейдегі тағаразыме тағарыңы плечіққа яңға үйәт үйге тұрдық, олық-олық күмаланан тұқтан қалып болағына спокойны өтіп тұққа құп. Только болағына марылынан ең болбадақ, Маңық сетка құрдық қожы тұққа қаларын көбер, плотнай бәс ең бар болар дей. Оның ұрғыдағы ең бол баққа, маған чисті маған плотнай бәсінен тұтанғып, өтігінен парды-парды түктек құхып, өтіктенер. Сен, Надеждан, үнні кетін айар үліғар тұқ бұлан бар? Құлдастық. Онтан, истенер бұлақ бітте. Саңаны
тугу холовур эпитем курдук бли заказчиктар бейлере көрүлөр ин заказчиктар ону келектерне үйрөвүн ай бли хага тух боллар булади. Вот он курдук баалста келин тухутун бли Багаханагатын хаталар орго белем минди кыр. Надежда бу биха ол сербах көрөтчү сурыбыттар. Ага Надежда олус таланнага биккен эгин көрөмөт үйөрдү биттилер, бары үшүгөй багара биттилер. Ага бу кинер суруктарга бигеме кытты хабыт. Эякан же бу аяр артыгын арлан истен, эсте даганы кереттен керемандык тупсагай көрүнмөк быгылак халеттери ая тута тур. Уна же бу биги сахалар оңукпут ийиспит уратытын көрдере турден багаханардын тердебит. Ага күндү көрөчүлөр. Анан сахаста бата сохтары бүгүн үлетин тимиктир көрсө кадири.